jõuluvana ilmaruumis. Ühel õhtul jäi jõuluvana kinke jagamas tulles hilja peale. Jõulumees tegi endale veel tassitäie kuuma vaarikavarre teed ning puges voodisse. Tulisest teest olid ta laup ja pealagi higiseks tõmbunud ja jõulumees võttis mütsi peast ning asetas öökapile. Head ööd, maailm, lausus jõulutaat vaikselt ning uinus. Müts pähe ja skafander selga, kuulis ta korraga kellegi peenikest häält. Töö ootab, jõuluvana. Jõulumees tõusis unesegasena istukile ning märkas oma voodijalutsis istuvat kummalist rohelist mehikest. Tere hommikust, ütles jõuluvana. Kes sina siuke oled? Ärkas! Ärkas! Hüüdis mehike ja plaksutas rõõmsalt oma nelja kätt. Mis skafander? Imestas jõuluvana. Mul pole mingit skafandrit. Ja kes te üldse olete? Mina olen Mottu, lausus voodijalutsis kepslev mehike. Ja mu sõpradel on ka ilusad nimed. Lottu ja Kottu. Rahvuselt oleme marslased. Teie siin planeedil kutsute meid tulnukateks. Toho, või tulnukad, vangutas jõulutaat pead. No, siis ilmselt tahate te mind marsile sõidutada. Mõni teine kord hea meelega, lubas Mottu, aga täna on meil hoopis piknik kuu peal. No, kuulge sõbrad, kuu peale minek pole naljaasi, lausus jõuluvana. Ükski jõuluvana pole veel kuu peal käinud. Jah, oleme kuulnud, et mitmeid inimesi on saadetud kuu peale kurke müüma, nii et meil tuleb seal vahva pidu, kinnitas Mottu. Ära muretse, skafander on meil sinu jaoks olemas. Võtta ainult oma kingikott kaasa ja astu tähelaeva. Ime kombel oli marslaste toodud skafander jõuluvanale täiesti paras. Õnneks ei kestnud tähelend kaua. Juba mõne minuti pärast avasid rohelised mehikesed õhulaeva ukse ning teatasid. Olemegi kuu peal! Jõuluvana läks marslaste saatel ukseava poole ning jäi seal kohkunult seisma. Kahvatu ja lame maastik või õigemini kuustik tundus kõleda ja kummalisena. Kuid kõige kummalisem oli see, et korraga hakkas suur lagendik justkui elama. Palume kinki, palume kurki, kõlas igast kandist. Jõuluvana hüüdis valjul häälel. Kulla sõbrad marslased, kurkide asjus olete eksiteele sattunud. Jõuluvana võttis kingikoti seljast ja avas selle suu, et rohelistele mehikestele kinke näidata. Aga äkki tõusid kõik pakid, kotid ja karbid õhku ning lendasid laiali. Kaalutu olek, karjatas jõuluvana, püüdes tagajärjetult kingikraami kinni püüda ja kuulis äkki, äratus kella helinat. Klon lugu. Miski pärast käisin täna unes kuu peal, muigas jõuluvana endamisi. Jõuluvana pani mütsi pähe, ringutas magusasti ja astus akna juurde. Tere hommikust, maailm, lausus ta rõõmsalt. Tumedas talvehommikusest taevas vilkusid väikesed tähed talle vastu.